Ҫанталӑк хӗвеллӗ кунсемпе савӑнтармасть-ха. Ку эрнере те пӗлӗтлӗ кунсем ытларах пулаҫҫӗ. Ҫитменнине сивӗ тӑрать. Апла пулин те ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансем уяр ҫанталӑкӑн кашни сехечӗпе усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак сӑлтава пулах республикӑри хуҫалӑхсем талӑкра 6 000 ытларах гектар ҫинче ҫеҫ акаяҫҫӗ. Муркашсемпе Шӑмӑршӑсем кунсерен 500 ытла гектар парӑнтарса пыраҫҫӗ. Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, хальлӗхе пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 139 пин ытла гектар ҫинче акнӑ. Кунта Елчӗксен тӳпи ытларах. Вӗсем ҫуракие 13 пин ытла гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. Хыҫҫӑнах Канаш районӗнчи хуҫалӑхсем пыраҫҫӗ. Вӗсен кӑтартӑвӗ 11 пин ытла гектар. Ҫав вӑхӑтрах Ҫӗмӗрлесем 2 пине яхӑн гектар ҫинче ҫеҫ ака ирттернӗ. Вӑрлӑх валли куккурус, хуратул, тулӑ, урпа тата ытти те. Хуҫалӑхсенче тӗрлӗ культура акса хӑварма палӑртаҫҫӗ. Май килнӗ таран районсенче ҫӗрулми те лартаҫҫӗ. Хальлӗхе ку ӗҫе 800 ытла гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. Пӗлтӗр ҫак вӑхӑтра 2600 ытла гектар ҫинче иккӗмӗш ҫӑкӑра лартнӑ пулнӑ. Куславккасемпе Патӑрьелсен лаптӑкӗсем 100 гектартан та иртеҫҫӗ. Йӗпреҫ, Пӑрачкав, Тӑвай районӗсенче хальлӗхе ҫӗрулми лартма пуҫӑнман. Симӗс ылтӑнпа ӗҫлекен хуҫалӑхсен те алӑ усса ларма вӑхӑт ҫук. Вӑрнар, Вӑрмар, Ҫӗрпӳ тата Етӗрне районӗсенче 36 гектар ҫинче хӑмла ҫакнӑ. Тӗп тымарсене касассине 75 гектар ҫинче пурнӑҫланӑ.